Herkese selam. Unity Dersleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün FPS serimizin, FPS oyun yapımı serimizin ikinci bölümündeyiz. Şimdi bu bölümde karakterimize bir muzzle flash ekleyeceğiz. Ateş etme animasyonu diyorum. Ateş etme kodunu full baştan tekrar yazdım. Daha stabil oldu şu anda. Hem de bir öncekinde bir sürü hata almıştım. Ya hata almadım da hem kötü şeydi, neydi onun adı, kötü bir scriptti optimizasyon açısından, hem de boşluğa falan sıkamıyordunuz, öyle bir saçma yanı vardı. Onu baştan yazdım. Bir tane geri tepme animasyonu yaptım. Bu geri tepme animasyonu zaten bu projeyi her zamanki gibi alttan indirebilirsiniz. Sonra şuradan bir tane muzzle flash oluşturdum particle sistem kullanarak, Unity'nin particle sistemini kullanarak. Şöyle göstereyim onu da. Şu şekilde bir particle sistem ayarladım. İsterseniz bakarak yapabilirsiniz diye gösteriyorum. Şöyle durdurup bakarak yapabilirsiniz. Şu render'ı da açalım, gerek yok ama. Sonra bu şeye, neydi onun adı, bu muzzle flash'a bir tane point light bağladım. Niye bağladım bunu da? Ateş ettiğimizde bu point light açılıyor, kapanıyor ki ateş ettiğimizde işte bir alev çıkıyor. İşte o alevle beraber neydi onun adı, kurşun gidiyormuş gibi bir izlenim verebilmesi için bir tane point light'ımız var. Point light bu arada kapalı oluyor, onu otomatik kendisi açıyor. Sonra ne var? Kübümüze bir can script'i yazdım. Kübümüz artık hasar alıyor ve canı sıfıra geldiği zaman da ölüyor. Bir de şöyle şey, neydi onun adı, bakalım şuradan kodumuza geçiyoruz. Ateş etme kodumuz full değişti. Kodları işte dediğim gibi alt taraftan indirebilirsiniz. Bütün proje dosyalarını zipleyip yüklüyorum her zaman. Buradan public float mesafe, bir mesafe değişkeni belirtiyoruz. Bir tane, ya ben size değişkenleri söyleyeyim. Bir tane mesafe değişkeni, bir tane sıkma aralığı değişkeni, bir tane zamanlayıcı değişkeni, bir tane de hasar değişkenimiz var. Mesafe, zaten mesafe ölçmek için kullanıyoruz. Yani şu kadar uzaklıktaki cisimleri algıla gibi. Sıkma aralığı, ne kadar aralıklarla tarayabilsin, yani basılı tuttuğu zaman ne kadar aralıklarla sıksın. Zamanlayıcıyı oynamayın, float zamanlayıcı yazın, bırakın. Bu zamanlayıcıyı kodla ayarlayacağız, oynamayın hiçbir türlü. Float hasar, bunu zaten Unity editörden ayarlayabilirsiniz. Silahın ne kadar hasar vereceğini ayarlıyorsunuz bununla. Public image, bu crosshair'ımız zaten göstermiştim. Bullfire şu anda hiçbir işlevi yok. Şu an işlevsiz, sonraki bölümde işlev kazanacak. Audio source'umuz var bir tane. Audio source'da şey, neydi onun adı? Hoparlör. İkinci bölümde göstermiştim. İkinci bölüm değil aslında. Portal yapımı videosunda göstermiştim. Hoparlör. Burada ses dosyamız var. AK-47 klibimiz, ses dosyamız. Muzzle flash animasyonumuz var particle system'la. Ondan sonra geri tepme animasyonumuz var. Şimdi fixed update'e geliyoruz. Eğer fire true'ysa bunu yazmayabilirsiniz ama şu anlık yazdım. Yani bir reload sistemi de denedim de ondan dolayı bu fire var. Yani mermi sisteminde kullanacağız bunu. Time, eğer zamanlayıcıdan büyükse şey diyoruz burada. Ateş edebilir true mu? İlk önce ona bak. Baktın mı? Sonra diyoruz burada. Zamana bak. Zaman büyüktür zamanlayıcı. Zamanlayıcıdan büyük mü bizim zamanımız? Ona bak diyoruz. Sonra diyoruz, adam bu mouse'un sol tıkına basmış mı diye bakıyoruz. Ondan sonra alt satıra geçiyoruz. Ateş et void'imiz burada. Onu göstereceğim size. Burada zamanlayıcıyı zamana eşitle diyoruz. Yani bir sıfırla bu ikisini diyoruz. Birbirine eşitle diyoruz. Sonra sıkma aralığını ekle diyoruz. Yani basılı tuttuğumuzda saniyede 100 defa ateş etmeyecek şu anda. Ne kadar belirlediyseniz o kadar ateş edecek. Crosshair color white dediğimiz, işte crosshair normalde beyaz ama işte şeyin içerisine, neydi onun adı, mesafemizin içerisine enemy taglı birisi gelince kırmızı oluyor. Ondan sonra ateş et kodumuz var burada, bir muzzle flash play diyoruz. Yani muzzle flash'ımızı oynatıyoruz.
Audio clip, bu şey neydi onun adı, sesimizi oynatıyoruz. SFX'te şuradaki audio source'un kısaltılmış versiyonu, yani kısaltılmışını yazıyoruz. AK play yapıyoruz, sonra animasyonu oynatıyoruz, geri tepme animasyonunu oynatıyoruz, sonra da raycast hit. Bu da şey oluyor işte, neydi onun adı, üsttekiyle aynı mesafe ölçmek için, yani görünmez bir ışın gönderiyoruz. Eğer o ışına, burada şey diyoruz, neydi onun adı, ışın mesafe kadar gitsin, o mesafenin arasında içerisinde düşman kodu olan bir tane obje var mı ona baksın diyor. Eğer varsa, yani null değilse, yani düşman skripti null değilse, yani bulabildiyse, düşman skriptini bulabildiyse düşman hasar ver hasar diyoruz. Bu da ne anlama geliyor? Düşmanın içerisinde bir hasar ver diye kod var. Hatta şuradan düşmanı göstereyim. Düşmanda bir can float'ımız var. Bu float'ı alıyoruz. Bu canımız zaten 100 değerini veriyoruz buna. Fark etmez. İsterseniz 100'den daha başka değerler de verebilirsiniz. Public float hasar ver amount diyoruz. Yani bu ne oluyor biliyor musunuz? Şurada hasar verden sonra şuraya girdiğimiz sayı kadar bu düşmanın canından eksilt diyoruz. Yani buraya ne sayı gelirse o sayı kadar düşmanın canından eksilt diyoruz. Sonra diyoruz ki eğer canı sıfırdan küçük veya sıfıra eşitse diyoruz, ölüm gerçekleşti, yani ölsün diyoruz. Burada da void ölüm var. Destroy game object, şu anda objeyi haritadan, yani map'ten siliyoruz şu anlık. Ama şey de yapabiliriz. Neydi onun adı? Mesela animasyonu vardır. Yukarıya bir animasyon girersiniz. Şuradan public animation dersiniz. Animasyon girersiniz. O animasyonu şey yaparsınız mesela. Animasyon bittikten sonra siler gibi şeyler yapabilirsiniz. Bir ölüm animasyonu koyarsınız oraya. Burada şey diyoruz işte, düşman skriptini bulabildiyse oluyor bu. Null boş demek. Şu ünlem eğer şey neydi ona, tam tersini, eğer boş değilse demek bu. Düşman skriptini bulabildiyse, o hitin içerisinde, mesafe içerisinde baktığımız yönde düşman skriptini bulabildiyse düşman hasar ver hasar. Bu hasar da yukarıda hasar belirtmek için, yani silahın hasarı. Silahın hasarını yazıyoruz. Düşman o kadar hasar alıyor. Bu şekilde bir sistemimiz var. Şimdi Rigid Body FPS Controller'dan göstereyim. Buraya bir tane audio source atıyorsunuz. Şöyle audio source. Buradan bunu ekliyorsunuz. Sonra ateş script'ini atarsınız ya da ilk ateş script'i hiç fark etmez. Buradan mesafe 100, ben bunları deneyerek buldum. Mesafe 100, sıkma aralığı 0.15, hasar 30, hasar değişiklik gösterebilir. Yani adam AWP kullanıyorsa 30 hasar çok düşük gelir. 150 verirsiniz, farklı şeyler verirsiniz. Buradan Crosshair Image, bir önceki bölümde göstermiştim, tekrar göstereyim. Böyle iki boyutluya geçip UI'dan bir tane crosshair koyabilirsiniz. Yani bu şekilde crosshair'ımızı veriyoruz şeye. Neydi onun adı? Ateş script'imize crosshair'ımızı veriyoruz. Kırmızı yapmak için. Sonra Rigid Body FPS Controller'ın içerisinde audio source. Sizde bu şöyle olur. None olur. Buradan şey yapıyorsunuz. Şu audio source'u kopyalıyorsunuz, buraya veriyorsunuz. Sonra ses dosyanıza geliyorsunuz buradan. Ses dosyanızı tutup içerisine atıyorsunuz. Sonra muzzle flash animasyonu istiyor. Muzzle flash animasyonu içinde şuradan geliyorsunuz, muzzle flash'tan şu particle olanı alıyorsunuz. Şuradan muzzle flash veriyorsunuz. Animasyon istiyor, yani AK-47'nin tepme animasyonunu istiyor. Benim tepme animasyonum burada. Animatör sizde ilk başta bu arada animatör olarak gelir. Ben animatörü sildim. Animatörle uğraşmak istemiyorum şu anda. Direkt animasyon ekliyorsunuz. Animasyon komponentini. Animasyonu ekliyorsunuz. Sonra şu üstteki animasyon klip yerine şu alt taraftaki, şöyle göstereyim. Şu şekilde, dur şurada. Şu alt taraftaki animations kısmını atmanız lazım. Yani öbür türlü de çalışır da birden fazla animasyon ekleyeceğimiz için bu AK-47'ye mermi değiştirme, işte mermi değiştirdikten sonra işte tetiğe basma animasyonuna kadar bir sürü animasyon ekleyeceğimizden dolayı animations kısmına koyuyorsunuz.
Ondan sonra bu animation'da, yani animasyonda gidip buraya veriyorsunuz. Sonra zaten iş bitiyor. Yani bu kadar. Çok hızlı anlattım gibi oldu. İnşallah anlamışsınızdır. Şu şekilde kırmızı oluyor. Kırmızı olduğunda sıkıyoruz işte. 4-5 defa sıkınca ölüyor. Sonra basılı tutunca tarıyor. Geri tepmemiz var. Muzzle flash animasyonumuz var. Bu şekilde. Sonraki bölümlerde mermi sistemi, yerden mermi alma. Ondan sonra işte daha hareketli düşmanlar, mesela düşmanın bize saldırmaz. Bir tane zombi ekleriz mesela. Ya da normal bir asker ekleriz karşıya. Asker mesela bir görüş alanı belirleriz askere. O askerin görüş alanına girdiğimizde bizi kovalar, sıkar ve benzeri şeyler yapabiliriz. Bugünlük bu kadar, birazcık kısa bir video oldu. Ya kısa desem de bir 10 dakika olmuştur diye düşünüyorum. Evet, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like butonuna, beğenmediyseniz dislike butonuna basabilirsiniz. Abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.